Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sony Handari. Saya dari kelas 12 Kesehatan Keperawatan. Di sini saya akan mempraktikkan latihan nafas dalam dan batuk efektif. Adapun alat bahan yang digunakan seperti sanitizer, alat pelindung diri seperti handscoon, masker, kemudian ada postum, bengkok, tisu, handuk kecil. Permisi Mbak, perkenalkan saya Sony Handari. Saya di sini akan melakukan tindakan latihan napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk memperlancarkan napas Mbak dan untuk menghilangkan sekra yang ada di tenggorokan Mbak. Apakah Mbak mengerti? Apakah bersedia? Baiklah, kalau gitu saya siapkan dulu alat dan bahannya. Kebanyakan dari tim pertama itu ada apa itu? Mbak, ini kita baiki posisi dulu. Apakah udah nyaman? Ya. Isi ya Mbak. Baik Mbak, di sini saya akan mengajari latihan nafas dalam. Yaitu Mbak lihat saya bagaimana caranya. Pertama, tarik nafas panjang-panjang. Kedua, tahan dalam hitungan 3 detik, 1, 2, 3, lalu hembuskan melalui mulut. Kita mulai ya Mbak. Tarik nafas panjang-panjang, lalu tekan, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas panjang-panjang, 1, 2, 3, lalu hembuskan. Tarik nafas panjang-panjang, lalu tahan, 1, 2, 3, lalu hembuskan. Sudah mengerti Mbak? Baik Mbak. Selanjutnya kita latihan untuk batuk efektif menggunakan nafas dalam, yaitu nafas 1 dan nafas 2. Nafas yang ketiga langsung batuk, keluarkan batuknya. Kita mulai. Tarik nafas dalam panjang-panjang, lalu hembuskan. Tarik nafas dalam-dalam, lalu hembuskan. Tarik lagi nafas dalam-dalam, lalu hembuskan dan keluarkan. Masuk deh, misi ya Mbak. Enggak. Sudah selesai mandi? Sudah. Mana handuk? Sudah. Mana handuk? Saya perbaiki lagi ya Mbak. Posisinya seperti semula. Nah.
Baik Mbak, saya sudah selesai melakukan tindakan latihan nafas dalam dan batu efektif. Bagaimana perasaannya Mbak? Sudah tenggorokan sudah segar? Baik, jika ini membutuhkan saya, panggil saya di nurse station. Permisi Mbak.